preguntaron si me había comido los mocos. Sí, me he comido los mocos. Obviamente uno ni se acuerda, uno trató como que... Hola chicos, ¿cómo están? Mi nombre es Lara Pérez y bienvenidos a un nuevo video. Hoy estaré haciendo un video, aunque estaba perdida, pero hoy estaré haciendo un video de 50 cosas sobre mí. 50 cosas sobre mí. Ignoren mi cabello, o sea, yo parezco, o sea, literal un garbage can. Mi nombre completo es Lauren Pérez Martínez. Y no tengo segundo nombre. Tengo 17 años, cumpleaños en abril 12. Me gusta leer cualquier tipo de cosa, pero menos ficción. Pues me gustan las películas románticas, graciosas, de terror. No me gusta mucho la película de acción tampoco, ¿no? De que, o sea, yo pudiera ver una pero no me gusta mucho. Me gusta la música. Mi sueño sería ser cantante. Y también me gusta ser youtuber. No me gusta la escuela. Estaban chiquitas. Un transporte, entonces había unos niños también que iban a la misma escuela. Entonces cuando yo me iban a buscar, yo odiaba tanto la escuela que lo mordía a los niños. Lo odiaba a los niños, literalmente los mordía. Seguramente a mi mamá, porque yo estaba bien pequeña. Cuando yo estaba chiquita, yo era tan desgraciada, vamos a ponerlo así, que yo hice que mi mamá se mudara del lugar donde estábamos viviendo para que me cambiara de escuela y me pusiera en una escuela que tuviera columpio. ¿Cómo me llevaba a la escuela? Y yo llora. Yo no podía entrar a la clase. Yo no entraba a la clase porque es que no tenía columpio. Estuviera ahora mismo, en college. Ustedes me ven que yo tengo muchos amigos. No tengo muchos amigos en la escuela. Soy tímida al principio. Oye, yo todos los días pongo la serie de Baby Bus. Oye, no hay un día que si yo voy a dormir sola no ponga esa serie. Todas las veces cuando yo duermo con ella, siempre pone Baby Bus. No, es como costumbre ya, pero... O sea, miren el type of luces que yo tengo aquí en mi habitación. O sea, no alumbra, de que ¡wow! Hay una luz. No, esos son como unos colorcitos así como que papaya. Yo tengo un peluche favorito. Lo regalaron cuando tenía 7 años mi papá que llegó de Puerto Rico. Ese peluche ha viajado donde yo voy. Donde sea, yo me llevo ese peluche, aunque no quepa, yo me lo llevo ahí en la mano, a mí no me importa. Soy obsesionada con los peluches. Tú me regalas un peluche, tú puedes ser un amorío mío, eso, como de la escuela, yo me lo quedo. Yo soy así. O sea, lo que sea que tú me regales, a mí me va a encantar. Y yo pienso más en la intención, que tú me lo regalaste, tú pensaste en mí, y tú me estás haciendo algo, literalmente. No a todo el mundo le pasa eso. Me gusta maquillarme. Todavía juego mucho, a esta edad, a los 17. Gente ya en este tiempo, como que la vergüenza jugar, y fui a Dior el año pasado, en diciembre. Y yo puse a todos los niños a jugar en la calle a correr y que topadito. O sea, literalmente tú me vas a ver, si tú ves una loquita por ahí en el barrio de Tomayor, con unos rolitos, corriendo por la calle, ese era yo. Yo prefiero 1000 veces jugar que estar usando mi celular. Oye, te entiendo. Oye, te entiendo. Pues está de payaso. Oh, me gusta el picante. Mis colores favoritos son el rose gold, azul cielo, verde. Son mis 3 colores favoritos. Amo los dulces. Yo no sé cómo es raro que yo no sufro de una enfermedad de dulce. Me gusta el ejercicio. Pero tú estás médico, el pollo ahora. No, espérate, señora, vamos a mirar un poquito mi cuerpo. Estoy haciendo ejercicio y mira cómo está mi cuerpo. Yo paré 4, esta mira. She has a lot of muscles for real. She has muscles. Una de las cosas que yo me he acomplejado es de mi espalda. Yo tengo la espalda como hombre. Yo ando mucho así, que cuando me siento tú me vas a ver así. Yo no quiero impresionar a nadie, tú me vas a decir. Pero si yo quiero te diga. Me vas a ver así, la tengo demasiado como formadita y es como que... Estornudo cuando veo el sol. De 10 personas a 3 le pasa. Como una cosa que cuando tú miras el sol, no digas siempre, como que a veces, así como que tú miras el sol y te da... Una vaina para la nariz. Y estoy nuda. También cuando hago necesidades en el baño me salen lágrimas. No sé por qué. Ya, no enteras, ya pipí, lo que sea, me sale lágrima. Tú me vas a ver y tú vas a decir, ¿qué te pasa? Y yo... Me gusta hacer TikTok, no me gusta la escuela. Odio la escuela, literalmente. Si yo pudiera volar y desaparecer de la escuela y que me pusieran que yo estaba presente, yo hiciera eso. Si tú tuvieras un superpoder, ¿cuál sería? El mío sería desaparecer. O sea, de que la gente me vea, pero que yo desaparezca en mi mente y en mi cuerpo. O sea, pero para mí. Pero para la gente yo te digo, de que, no sé cómo tú estás. Estoy ciega, o sea, yo uso lente pero de un solo lado. Sí, desde lado. Camino como hombre. O sea, yo también no vaya a caminar como hombre porque eso lo voy a enseñar. Pero... es como que así, yo camino así. Por más que yo trate de caminar como una mujer, no puedo. Como que algo es como si... no entiendo, ¿qué qué? Cuando yo me olvido, tú me vas a ver de atrás y yo camino como que así, es como que... No sé explicarle cómo es, pero camino como un hombre aunque no quiera. Tengo los ojos like café, toco el piano, la flauta y me encantan los vestidos. Yo soy loca con los vestidos. Señores, yo me voy a graduar. La primera vez que se va a graduar de high school. Si Dios quiere. La gente siempre me confunde con americana. Cuando yo entré aquí a la escuela, yo tenía mi color natural, fui a middle school y me era como que, ¿por qué esta niña está aquí en bilingüe si esta niña tiene que ser monolingüe? Yo como que... Y cuando comencé a conocer a la gente, adivinen qué pasó. Y decían que yo juraba que tú eras gringa, loca, de verdad que sí. Yo estaba de que, ¿por qué estás tan gringa? Que yo dije, ah, pues socia, que soy española, tía, entonces tú me vas a ver como una gringa, pero yo soy española, joder. Me encanta el castellano. Tía, es que si yo pudiera hablar así, ser dominicana, vale, que yo lo hiciera, joder. Me hicieron algunas preguntas en Instagram, así que puse para que me preguntaran si quería saber algo de mí. Mi inspiración es mi mamá. Mi mamá es todo para mí. Hay gente que dice su mamá es todo y no es todo, pero para mí es todo. De arriba de cabeza, de pie para abajo, para arriba. Y también me preguntaron cómo mantenía mi cara así. Ah, no es que mi cara diga, wow.
Pero mi cara se ve así porque yo bebo mucha agua. Si todos los días me bebo una botella de agua, atrás llego a beberme dos, ¿verdad? Que te limpia la cara. Si tú quieres tu cara limpia, no quieres incluso no tengo maquillaje, no tengo nada. Literal, creo que tengo un poquito de máscara, pero obviamente para hacer video, pero... Nada de eso, tú bebes agua y ya. Una de mis metas también sería, en YouTube, tener un grupo de personas. Incluso estaba hablando con un amigo mío, que él también le gusta eso. No duermo con la luz apagada. Tengo dos mejores amigas, Lorena y Lara, Ayeli Corsino. Tengo 4 hermanos. Vivo con mi mamá. Tengo 6 años en Estados Unidos. En 5 años me veo una persona independiente. Ahora mismo yo soy la persona menos independiente del mundo, así que me siento niña todavía, mi mamá pequeña, me siento como que una niña. No quiero crecer. Quiero ser chiquita. Alguien me preguntó que cuál sería mi plan si no puedo ser cantante, un ejemplo. O sea, no sé si tomar medicina o tomar una carrera más fácil. Las cosas que me dan vergüenza son pocos amigos. Pues sí, lo que me da vergüenza es como introducirme primero. Quiero tener, no sé, llegar a tener, puede ser 4 hijos. Pero si son mam, no me importa, ¿verdad? Mi cantante favorito es Shawn Mendes. I love that nigga. He's really fucking cute. He's adorable. He's 21 and I can marry him. Yo no tuve el fact de que es 21, él tiene 21 años, o sea, yo me puedo casar con él, lo que me lleva. Oh my god, lo que me lleva son 4. Ay, Dios mío, tú piensas en mí, yo tengo 18, Mi mejor año fue el 2019. Mi comida favorita es seafood. Soy alérgica a seafood. O sea, mira qué destino el mío. Todo es felicidad. O sea, Dios dijo... Mira, te voy a mandar a Shawn Mendes para que cumpla 21 años y tú le lleves 4 años y te puedas casar con él. Pero te voy a hacer que te guste la comida, la seafood, y no te la puedas comer tampoco. Este fue todo por hoy, señores. Espero que les haya gustado muchísimo haberme conocido. Sí, hablo muchísimo, lo sé. Comenten abajo. Eso fueron 50 cosas sobre mí. ¿Y qué les pareció? Así que muchísimas gracias. Los quiero muchísimo. Bye.